sangok. Iyo, Mak. Ba ka buehnyo, Bek? Iyo, Mak. 10.000 lah. Ha, aman tu, Mak. Tu bisuak ko kalau sangok, ko pai capek. Ah, minum. Bah. Ah, lapang angok raso, Mak. Tu jan ka bakama bali ubek tampek mamak. Iyo. Sajuak raso, Mak. Aduh. Bah. Aduh, Mak. Ha. Ah, tapi kapalo sakik, Mak. Sakik kapalo? Iyo. Itu pangaruh efek ubek saangok. Oh, iyo, iyo, iyo. Itu yo, Mak? Iyo. Abih kapalo ado tu, Mak? Ado. Ah, biak lo ciek, Mak. Tapi 20.000 lah. Mak, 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 Mak. Siko indak ado, ado sadonyo siko. Sakik paruik, sakik mato, sakik dado, sakik pinggang, ado sikonyo. Jan kama-kama, Buya Onyek pai bali. Ha. Iyo, Mak. Ah, ko, minum capek. Nah, ilang sakik kapalo tu. Bah. Iyo, baru masuak se langsuang sajuak kapalo, Mak. Itu. Au. Mak, Mak, yo. Tu, ramuan amak tu lain pado urang. Aduh, Mak. Paruik dalam, Mak, sakik, Mak. Paruik sakik? Iyo. Ah, itu efek dari ubek sakik kapalo tu mah. Ndak baa doh, beko ilang tu. Ado lo ubek sakik paruik, Mak? Ado. Bara lo main tu, Mak? Ah, kalau nan koko, maha saketek. Bara tu? 30.000. Ah, silakan, Mak. Taruih, Mak. Mak! Up. Seperti biasa. Tungkek Ali kan? Iyo. Tapi kini ko beda, Mak. Talunyo duo. Aman tu kuriak. Mau duo, mau tigo kek. Lai tahu kuriak patang ndak? Si Supardi, yang kawan dakek amak tu, dulu kan lamo juo. Loyo, badan lamah. Diminum aia amak. Oh, abuak tagak-tagak. Ndak salah-salah kuriak lai. Sabanta, ambo telepon dulu rumah ambo, Mak. Apo lalu? Halo, istriku. Kini ko abang lah tibo tampek Mak Lepoh. Iyo, tongkat Ali tu. Tapi taluanyo duo. Biar labiah. Tunggu yo, sayang. Muah. Hah, nak ubek awak tu, Mak? Eh, buang, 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 buang. Main minum se. Itu punyo si kuriak. Buang, buang. Ah, nampak kan? Khasiat ubek kuriak ambo. Iyo. Alun taminum lai, lah kareh lidahnyo.